Hello guys, nok jotong lam sugu, jotong no phung kaham, ang tabok video shoot khane famani, kisa background ro hamai tong ba kisa video shoot kisa khale nai on solament ta, angka tini sabu Sunday jora ba, awan bai kasa samung non biskang buskang go tui pheka, abo ta sabai sabjagi tong mani, song no, angka abo ni song ni mungka. Sobrang kaito ni thani nok tangai rok abon tui ki hisan nong ni biskango video tui phika angke abon ang ki hisa gitar ba ke henari nai nai sai nai nai angke rok bai hasra bitnai chongdi se sini molbrum ni lagma tv no angke kisana lok bani katal ko ba ki hisa support khaledi angke parisang tabok samuri thangna Sebrayung kekali karino tanero lenglai mantong nai bone sagung Sebrayung kekali karino tanero lenglai mantong nai bone sagung ang sanai sebrai seani tong say